Ej, cześć i czołem, z tej strony zupełnie absolutny. Witam w 8. odcinku z grą Construction Machines Simulator 2.16. Kontynuuję scenariusz przygotowany przez twórców gry. Jak widzicie, trochę przybyło mi gotówki, dokładnie 2 razy po $1700 od ostatniego odcinka. Wykonałem sobie 2 dodatkowe misje powtarzalne. Wykopywanie piasku. Właśnie tą, ale nie będziemy dzisiaj. Po co to zrobiłem? Po to zrobiłem, żeby dokonać upgrade'u dla żurawia. A potem może mi zabraknąć pieniędzy, więc wolałem już się zabezpieczyć. Było 200, 1800, akurat, no nawet nadwyżkę małą. Okej. Teraz się cofnę. No i zaczynamy dalsze działania. Jest 6 zleceń, 5 powtarzalnych. Wykopywanie piasku już robiłem, przenoszenie kłód robiłem, wyrównywanie gruzu i sterty opon również. Starcie to już w ogóle mało opłacalny zarobek, ale nie robiłem tego zlecenia. Złomowanie samochodów. Jest to misja powtarzalna. Wymaga mobilnego żurawia. Dobrze, spróbuję. Dostarcz samochody do niszczarki. Wow, ile tych samochodów tu jest. Ale mapa znana i lubiana. Chyba są opony, jest paliwo. Wsiadam do żurawia. Co mam zrobić? Pokaż sterowanie. Dostarcz samochody do niszczarki. Dobrze, czyli najpierw muszę się prawdopodobnie dostać w te miejsca zaznaczone na zielono. Taki mały slalom trzeba zrobić. Tor przeszkód. Ok, jestem. I teraz rozumiem, że mogę się przełączyć. Tu jest niszczarka. I samochody są tutaj. Tu jest samochód zaznaczony. Dobra, widzę. Już zapomniałem, jak się w to gra. Wysuwanie. To jest góra-dół. To jest góra-dół. Prawo-lewo i to jest wyciąganie. Dobra. Mniej więcej wiem. Teraz mogę sobie, mam to namierzone. Podciągam. Podnoszę. Trochę wyżej, bo to są kontenery. Ok. I co? Mogę to... puścić. Aha, to samo. Dobra. No i zmielony jest. Prawie jak mafia. Ja się zastanawiam. Rozumiem, że teraz muszę zmienić położenie. Chyba że się uda jeszcze ten samochód drugi. Ramię jest, wydaje mi się, na tyle długie, że powinno się udać. Jeszcze troszeczkę wyciągnę. Ok. Idealnie. Kabriolet. Prawie. Masakrowany Moskwicz. Ładnie obraca i
na przemiał. No co? Ale głupie to jest, zobaczcie. O, no teraz chwyciło. Okej. Teraz podjadę sobie pod drugie. Mam 2 auta zniszczyć. Znaczy jeszcze 2. Łącznie miało być 4. No, wjechałem. Zmieniam tryb. O, trochę cofnę. Łapię. Nie złapię, bo jest głupi jednak. Tak. Teraz łapię. Niszczarka jest dość daleko, ale spróbuję. Może się udać. Wyciągnę. Miało być tak, w tę stronę. Nawet nie spojrzałem, jaka jest nagroda. Muszę wyciągnąć, ok. Zastanawiam się na dół. I teraz jeszcze wyciągnę tak. Okay. Nie w tę stronę. Czasami jest troszeczkę inna perspektywa. Ok, udało się. Czy jest jeszcze jakiś pojazd? Już tutaj nie mam nic. Muszę zatem wjechać w 3. okrąg. No i zobaczcie, jak on się dziwnie zachowuje. Ja wiem, że tu ma to ramię, które trochę przeszkadza, ale mimo wszystko to zachowanie pojazdu jest dość dziwne. Ok. Gdzie jest kolejne auto? Kolejne auto jest tam. Ok. Bardzo daleko. Ale wydaje mi się, że powinienem jeszcze dosięgnąć. To jest dość długi pojazd. O, uda się. Dobra. Ok. No i teraz kręcimy. Uda się? Uda się perfekcyjnie. Zarobiłem 2500, czyli to jest taki fajny, prosty zarobek dodatkowy. No ale teraz trzeba już przejść do opuszczania maszyn, do normalnych zadań. 6500 dolarów. Mobilny żurow jest potrzebny i wózek widłowy. Dostarcz ładunki na wyznaczone miejsca. Użyj wózka widłowego, aby przenieść rury. Ok. Tutaj jeszcze nie byłem. Budowa metra to jest. Ok. Zakończ 9 minut. Nie zakończę w 9 minut, co wy. Użyj, a przynieść rury 1.3. Nie uszkodź materiałów. Dobra.
Nie ma szans, że to kończy. Jak to było z tym wychylaniem się? O tak, dobra. A, spadnij mi. Wróć. I jadę po drugi. Komplet rur. Co ja w ogóle zrobiłem? Nie utrafiłem. No jedziemy. Czas to pieniądz. Dobra. Zastanawiam się, czy te 9 minut to miało być dla... O, już 7 minut. Tylko dla tego wózka, czy jeszcze dla tej misji, ale pewnie dla do wykonania całej misji, a nie tylko do ładowania rur, ale okej. No, wkurza mnie to. No. Pojazdy nie zachowują się do końca tak, jak powinny, zgodnie z fizyką. No ale trudno. No widzicie, nie wykręca tak, jak powinien. Nie wiem, czy to kwestia sił, ale... No i obniżamy w dół. Zadanie wykonane. Dostarcz ładunki na wyznaczone miejsca. Teraz jakby drugi etap. Tak, tu czas dalej liczy. Nie ma szans. 6 minut. Rany Julek. Ledwo to ogarniam, a co dopiero, żeby tutaj się bawić na czas. Jakoś dziwnie ten czas leci. Okej. Zobaczcie, jak wolno się porusza ten dźwig. Żuraw właściwie. Okej. Podnosimy. Gdzie mam tutaj? Dostarcz znaczone miejsca. 04. Co to znaczy? W które miejsce? A, tutaj, dobra. Dobra, wyciągamy. Jest celownik i możemy to opuszczać. To się powinno ładnie nam naprostować. Okej, udało się. Pięknie. O, jak ładnie złapało szybko. Są jakieś silniki? Czy wentylatory? To są chyba jak w metrze.
Czy nie wycelowałem dobrze, ale... No, tylko się nie zniszczy. Dobra. Obniżam. Teoretycznie trochę wycelowałem, więc nie powinno być problemów. Dobra, udało się. Schowam. Zostały 3 minuty. Zaraz podjeżdżam pod drugi punkt. Okej. Dobra. I jedziemy. Tu już są trochę uszkodzone te elementy, ale cóż. No, została minuta, niestety. Nie ma szans. Nawet mi tu nie zaliczył. Okej. Dobra. Po prostu za wolno się porusza ten żurow. No zobaczcie. O, niestety. Już na czerwono się pali. Nie ma szans. No szybciej, szybciej. W takim tempie to naprawdę. Okej, opuszczamy, przekręcamy. Coś mi tu nie pasuje. Wiem, co skrzaniłem trochę. To musi podnieść się.
Okej. I czwarty wentylator już jest prawie na miejscu. Zadanie wykonane, 6,5 tysiąca, no niestety bez bonusów, ale dobre i to. Hurra, jest coś nowego. W ogóle, czy doszło coś? Burzenie budynków doszło. Co mogę kupić? I czy mam pieniądze? Kupiona, to mam. To mam. To mam. Mam koparkę. Jest. Dźwig gąsienicowy. No niestety, jak widzicie, dźwig gąsienicowy trochę kosztuje. 27 tysięcy. Więc za mało środków. Kto to wymyślił, że nie mogę kupić tego dźwigu? Okej, w takim razie w tym odcinku to wszystko. Postaram się w następnym uzbierać trochę pieniędzy i zakupić dźwig gąsienicowy. Do następnego odcinka. Cześć.